妈妈，这是你做过最好吃的年夜饭。谢谢你，我知道。想到明天，我真的很兴奋。因为虎年来了。我们再玩一个好玩的新年游戏，你只能说国语。如果你说英文，你就出局。是真的，那是我的主意。我想在吃年夜饭的时候，不要只有我一个人说国语。是真的，你只知道说那一句国语吗？是真的，听起来真好玩。Hello？ 你输了。Wait, who's on the phone? Go! 现在剩下3个。Screw it, I'm out. I've been wanting someone to pass me those dumplings for half an hour, but I don't know how to say "give me them dumps" in Mandarin. 妈妈，我们赢了。